Nyias lam ua nyias ib lub neej txij nkawm los mus laus nkoos li no xwb, twb tsis tau txais ib lo lus zoo. Muaj ntau zaus yus tos tos nws laus nkoos li no yus twb yuav tuag tiag tiag los yus twb tsis tau hnov nws ib lo lus zoo li. Yus twb tsis tau pom nws ib lo lus qhuas. Nws mus qhuas tus sab nraud mas nws qhuas qab qhuas tsau, qhuas mas qhuas luag zoo txij ntuj txij teb li. Tab sis yus mas nws poob thav los rau lub tsev, txhais ko taw rhais kiag los rau hauv tsev xwb ces twb hnov cem xwb, twb hnov nthe yus lawm xwb. Sim neej no yus tos ib hnub no yog yus tos seb nws puas hais ib lo lus zoo rau yus los rov qab hnov lus phem xwb. Peb ua neej laus nkoos li no peb twb tsis tau hnov ib lo lus zoo ntawm peb tej txij tej nkawm, es yus twb yuav tuag tiag tiag, es yus twb tsis tau txais ib lo lus zoo. Es puas nyuaj siab rau yus lub neej, yus puas muaj kev tu siab? Muaj ntau zaus ces ua ib siab mus khaws tshob, mus lob tsob nroj tsob zaub ua kuab tag hnyuv noj es ua ib siab qi qhov muag es ncaim lub ntiaj teb no mus es kom yus hnov qab txoj kev mob siab mob ntsws, kom yus hnov qab txoj kev ntsim siab ntxim plawv, kom yus hnov qab txoj kev txom nyem ua neej txij nkawm los kua muag hauv lub ntiaj teb no, kom yus cia li hnov qab hlias pais li. Ces yus tso txoj kev noj kev haus tseg, yus tso txoj kev khwv tseg, yus tso txoj kev quaj ntsuag txij nkawm tseg, es yus qi lub qhov muag es mus nyob hauv qab av, tsau fij hauv qab av, ua ib siab lwj mus tsis xav nyob rau lub neej txij nkawm. Neeg ntiaj teb tuag rau txoj kev txij nkawm no coob tiag tiag li cov kwv tij, suav tsis txheeb li lawm. Tsis paub tias tom ntej no yuav yog koj, yuav yog kuv, yuav yog peb cov no leej twg, tsis paub li. Tsuas yog ua lub neej hmo no tag hmo no, tag kis yog tag kis xwb. Tab txawm li ntawd lawm cov kwv tij, cov nkauj muam nraug nus, cov niam tsev cov txiv tsev, txhob qaug zog mog. Rau rau siab, txawm yog nws tsis hlub koj los koj yeej meem hlub nws ntag. Cia koj txoj kev hlub no nyob nrog nws ntag, nws tsis hlub koj yeej meem hlub kom txaus nkaus, kom hauv lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg muaj kev hlub npaum li koj li lawm ntag. Es hlub nws kom tag nrho rau nws, muaj ib hnub Vajtswv coj koj mus lawm, koj yuav tsis tseg ib qho kev hlub rau nws li, koj yuav nqa mus tag nrho. Mas hnub ntawd mas yuav los ib tug phem phem los nrog nws nyob. Mas nws thiaj paub hais tias kev hlub qab npaum li cas, kev phem iab npaum li cas nws mam paub. Nim no mas twv koj hais rau nws tias kuv hlub koj heev, thov koj hlub kuv no mas nws tsis to taub koj ib zaug. Tab sis hnub koj nqa kev hlub lawm tag nrho mas nws mam nkag siab, hnub ntawd tsis tshuav ib qho kev hlub pub rau nws, koj nqa tag nrho. Es yog peb ua txij ua nkawm peb tsis txawj sib hlub ces peb tsis muaj ib qho kev hlub ces tus uas hlub hlub koj nws yuav nqa mus ib hnub mog. Koj txhob pheej heev tag zog tsis paub tsum li ko. Koj txhob pheej lim hiam phem tag zog li ko tsis paub tsum li ko. Muaj ib hnub nws yuav nqa mus, hnub ntawd koj xav tau kev hlub los yuav tsis los ntxiv lawm. Koj mus khawb kiag qhov faus nws los yuav tshuav ib tsuag txha xwb. Qhov uas koj yuav tau ces yog koj yuav rov qab quaj nrhiav tus uas hlub koj, koj yuav qab quaj nrhiav tus uas pab koj. Kwv tij, peb txhua tus txij nkawm no na, tsis muaj leej twg ntxias tau koj hais lus, tsis muaj leej twg ntxias tau koj npau, neb thiaj rov qab ntxias tau neb xwb. Thaum yus npau npau taws los yus rov qab npau rau yus niag poj niam, yus npau rau yus tus txiv xwb. Thaum yus zoo siab los yus rov qab zoo siab rau yus tus txij tus nkawm xwb. Es hmo no peb yuav tham txog lub neej peb tag kis uas peb twb tau los ua neej ua txij ua nkawm na. Hais tias peb tau los ua txij ua nkawm lawm es peb yuav sib hlub, peb yuav sib pab li cas.